Damini di batana sumurung nasian saluhut naroha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, ia jamita tuhita tuminggu papituhon dung Trinitatis di tanggal 31 Juli tahun 2022, ima na dienet sian Jakobus biddu tolu ayat 10 tolu rodi ayat 10 alu songonom mahatana lausta paihuti hutma isi hamuna bisuk jalanapat tas marroha sia denggan ni parange nama di pataridahon ibana akka ulaunna marhite-hite halabohon ni habisuhon alai molo ditiopamu pangiburuon napaet dohok hato karon di bagasar rohamuna unang ma puji hamu dirimuna maralohon hasit tongan huhut margabus dadai habisuhon nasia gijang nasia tano doi sia rohani jolma sian sibulis ai ia disi pangiburuod dohok hato karon disima hagaoro dohok sado ulaun hajahaton alai yanggo habisuhon nasia gijangi saddo nabotor doi olo mardame labok pangoloi gok asini roha dohok parbui hading ganon dau sian hagangguon nang pangasion alai di bagasad dame do disaburhon parbui ni hati goran di aka namangulahod dame ido yang gosahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Iau jahat di bagasan minggu taon didok habisuhon nasian banua gijang. Damang dainang ahado habisuhoni. Nunga juk tabigi hata bisuk manak kabisuhon. Manang didok di bahasa Indonesia hikmat. Alai dia do astuan ni hata bisuki. Di bagasa trupukod di pasahat nasadalad do bisuk dohok patas ni roha jalasian nadinggamma di pataridahon akka nabisuk dohok na patas rohai akka ulaun na marhite-hite halabohon siani dohona ma bisuki natarida doi sian akka ulaun nadinggan marhite-hite halabohon jadi dang dohonon nabisuk molotungpe didok dirina nabisuk molo sotarida dosian ulaon na nadinggan dungi dang dohono bisuk sahala jolma molope akka nadingga diula ibana alai dang sian halabohon disiala bisuki sadala doho patas ni roha jadi na bisuki imana patas marroha mangulahon nadinggan marhite-hite halabohon damang dainang di pasahat apostel Jakobus dosi paingoton tua kahalak manak kuria na ditano parserahan na ginonggoman ni halak rom asa tugu huriai di bagasan na marhaporseaon di Yesus Kristus dohok disaluhut na nasa pangatusion na siad debata lumobima mangadupi akka hamaolon na masa diganup nasa luad na sida di akka namarragami asa unang benian kuriai madabu tu bagasan akka bisuk-bisuk nasia toru nasia portibion manang nasia sibolis ido bahet di bagasa turpukod di pabotohon apostel Jakobus do astuat dohok rumang ni bisuk nasia toru dohok bisuk nasia gijang asa hatus huriai di panadaan ni bisuk nasiang gijang ima nasia debata damang dainang dia do habisuhon nasiat toru nadidokna habisuhon nasiat toru ima habisuhon nasia portibion nasia sibulis boasa didok habisuhon siat toru ra murado alusaniate disiala siat toru ma asalna manang disiala naso sia gijang gabetu uma muse alus namadok disiala dang sian tonga-tonga harorona disialani riko boto otta asalam hatus didok penasia toru dada holan nama katai asalna
manang sia dia harorona. Alai dohok do di posisina, ditoru do habisuhon na sia portibion, manang nasian sibolis bonani parjahati. Guarna do daina, molo mangasahon habisuhon na sia torui, toru na sia debatado pakorhonna. Ai paraloan tu debatado habisuhon na sia torui, ala sibolis do nagabe uluan manang ama ni bisuk na sia torui. Songo na didok ni Tuhan Yesus na tersurat di Yohanes 8 ayat 44. Didok, namarama tu sibolis dohamu, jala sinakap ni rohani amamuna do naing patupaum muna. Si bunuh jolma do ibana sia mulanai, dang tidang ibana di hasitongan. Aida ngadong hasitongan di bagasar rohana. Jupa di hatahon gabus, na didirina hian ma di hatahon disi. Ai pergagap do ibana, jala ama ni gagap. Damang dainang, dia do rumang doho pakorhon ni habisuhon na siat torui. Ima na marroha pangiburuon napait dohot hatok karon. Ima akan asay holan mamikiri akan na adong didongan na. Asa naing maibana na punasan yan. Dang lomoro hana molo lam tudinggan na ngulu nidongan na. Holan ibana manian na sukses. Holan ibana manian na mangan. Bolo sahala nasing manang jol manasing dang apala perlu di ibanay. Jadi mana mahita? Isarana molo di pesta, di patupa si panganon prasmanan, molo holan pasari-sari diri do hita disi, disialani si panganon, bui doi makorhon na sudinggan. Bui do na diba sahat na merlubi-lubi si panganon na. Hape dina asing, olo gabidang mangan ala swadong be. Gabi hasuhutom muse di pahata-hata. Gabi makorhon na sudinggaddo aka sisongoni. Dido apostel Jakobus do muse, ai ia disi pangiburuod doho hatok karon, disima hagaworon doho saddo ulaun hajahaton. Songoni mapakorhon ni namarroha pangiburuon. Holan namakarikoton narikot di ibana do. Diaka ganup si songoni. Dia pe boido di patupa, manang sudia do gabi halal, asal madapot na di ibana. Molotung pe gabi susah dongan na jolma, dang persoalan di ibana. Molotung salah, jalan nasodinggan na ni ulana, molo di ibana, dang salah yang go di bagasar rohana. Ai soriko be hasitongan manang nasositong, dang riko be hadameon, manang nagabi hagaoron dia kajolma nama meop habisuhon na siat torui, asal madapot na sinakapan ni rohana. Jala naing sumurung do akasi songoni sian akana asing, gabi tubuh ma gijang ni roha dohot aka hajahaton. Damang dainang ima taringot tu habisuhon na sian toru rumangna. Taida mamuse, songo dia do habisuhon na siya gijang. Alai yang go habisuhon na siya gijangi, sadok na botor doi, olo mardame, labok, pangoloi, gok asini roha doho parbui hadingganon, daw siyan haganggun ng pangasyon. Habisuhon na siyan gijang, imanaro siya debata na di banua gijang. Bisuk naro siyan nasangap, jalamakorhon hasangapon nasitong. Bisuk nasiyan gijang napatupahon ganup akan nadinggan, jala ganup akan nasitong. Alasia debata parholong rohaido harorona. Jala bisuk nasiya gijang do nataluk mangatasi saluhutna, aka bisuk-bisuk nang dohot ganup nasa aka hamaloon na di portibion. Dikijang ni saluhut na bisuk do yang go bisuk na siya debata. Disalani idi pangido tu saluhut na huria, songoni nang ganup na sajolma. Asa mamak
ke jala mangasahon bisuk nasian gijangi. Asa tupama hadameon, halap bohon, gok asini roha doho parbui hadingganon. Nadau sian haganggun nang pangasion. Damang dainang, molotung pemasa akahamaolon na niadupan di huria na percodoi. Diganup nasa akaluat perserahani. Totong ma dipangido huriai asa mangasaho bisuk nasian banua gijangi. Molotung pemasa pangasion. Alai dipangido mahuriai asa botor. Dang mangihut tu pangasioni. Dang dohot lipe tuah kana sututu. Molotung pero hagangguod di huriai. Asa dibagasa dame mahuriai mangadopi. Asa talu hagangguoni jalamonang mahadameon. Molotung pemasa akapanosa doho oddam-oddam na mga sahon haguguon dohot huaso ni portibion di bagasan halau bohom mahuriai mga dupisa. Molotung pegok akaparaloan alai balik sado yang guhuria asa totong magabe si pangoloi dia kanadinggan jala nasitongi. Unang tarihot di bagasan paraloan nama korhon nasudinggan. Molotung pemasa gijang ni roha doho akapangiburuon dohot hatok karon nama korhon hagaoro doho hajahato. Adupan ni huriaimai di bagasan gok asini roha dohot parbue hading ganoni. Damang dainang didok mamuse di ayat 10 alwi alai di bagasan dame do di saburhon parbue hati goran di akana mangulahot damei. Nanido ni aposteli disi dame na sitong ima dame na marharoroas siya debata. Dang dame-dame di bagasan hajahato. Di patupa debata pe pardamian na tujolmai asa taruli do jolmai di pasu-pasu habisuhon na siya banua gijangi. Jala tu akka nama jakon hadameon na siya debatai jakonon na do nang hati goran na. Tupama disaburhon parbui hati goran dia kana mangulahon dohot na patupa dame. Debatado na patupa hadamian jala siya debatado haroro ni dame. Siya debatado nang haroroan ni bisuki. Jala tusido disaburhon parbui ni hati goran. Disialani damang dainang. Dohonom ma ia disi bisuk nasian banua gijang disido dame doho hati goran nasiat debata. Jala di bagasat dame doho hati goran nido tupa bisuk nasian banua gijangi. Songoni nang baliksa tupa madame dohot hati goran hinorhon di bisuk nasian banua gijangi. Damang dainang dinalaho mangujungi jami taon adong ma songonon sada sarito manang ilustrasi. Adong ma sahalak ama nalaho mangula ulaon na. Ia ulaon na imana manabahaw. Dinang luja ibana manabahawi. Alai say totong do ala niringgas na didunuti ibana dinalaho manguduti ulaon na. Siyan naso panagaman ponggol ma kampak na pinakkenay. Jala sapa maulu ni kampak na itu sungai. Say dilulu ibana maulu ni kampak nai di pinggir ni sungai. Alai dang jumpangsa. Dungi diu koribana ma sungai. Alai dang marna dapot na ulu ni kampak nai. Nunga tung pola loja ibana mangalului. Alai sahat tu botari dang marna dapot dope. Topu maro suru-suruan. Didok matua matai. Puasa marsa jalalu jaho dido amat taima nungalu jahia nau mangalului ulu ni kampakku nasapak tu sungeon alai dang marna dapot dopet pitor di bongoti suru-suruan ima sungai jala ruar mamuse huhut madibuan ulu ni kampak alai nasia perak disuku matu amatai odulu ni kampak mi dangi ai ulu ni kampakku roado
jalanung ngatasihon ninna matai. Dungi masuk mamuse suru-suruan itu sungai. Jaladung ruar di tiup ibana mamuse uluni kampak nauli. Jalan atinopa sian mas. Disukum mamusia matai. Oddo tahe naniluluammu. Dangi narwa jalanaung tasi hoddo uluni kampaki ninna amatai muse mangulakon. Dungi patulu halihon masuk mamuse suru-suruani tu sungai. Jala ruar ma ibana huhut mabuan uluni kampak narwa jalanunga tasihon. Ditada amatai ma laos dialusi masuk kusukun ni suru-suruani. Didok ma ido nahulului ido uluni kampakku namagui ninna ibana. Alai Roma suru-suruani madok disiala sahalak natigor marroha doho hupasaha matuho uluni kampak mon jala hupasaha mamuseta bana dohot uluni kampak nasia perak dohot nasian masot tuho las marohan ya matai jala didok ma mauliate disiala nong botari mula mamatai tu jabuna sahak ma ibana di jabuna sai diulului ibana ma inatana alai dang jupangsa. Roma muse suru-suruani jala disukun ahado nanililuammu pola songoni arsakmu dido amataima mangalusi na mangalului inatakku parni jabu do alai dang juppa dope sahat tunuaing. Roma suru-suruani dibuang maburua nauli oddoi natamuna dangi narwado inatakku dang songoni ulina ninna amatai padua halihon dibuat suru-suruani mamuse borua nalubi ummuli muse disukum mamatai oddo inatamuna sanga doso amatai dang dialusi songon na dirimangi ibana do ahado na laho bahenon na alusna disuku-suku ni suru-suruani alai pitor dido amataima ido inataku tarsonggo masuru-suruani boasa songoni alus muamang HP soi inatamuna nasasitongna ninna amataima molo hudo annon nasasitong nai gabe dilehom mamuse anno tuau borua na duai ohado bahenok kumartuluripe ola sada do dongaku saripe aipe sipata olo dang tarurusau ninna amataima sian ias dohot tulus nirohana mangalusi damang dainang sian saritoi idaut tama bisuk ni amatai bisuk dada nalaho mamikirhon holan narikok di dirina dang bisuk na di bagasan pangiburuon nalaho mangahut di ganup nasa na di ibana disalani i gomos mata peop dame dohok hati goran dohot habisuhon nasian banua gijangi naung pinasahat ni di batatu hita gabi huria na patas marroha marparangi na dinggan di bagasa kalabohon jalanago asini roha mahita saluhut na huria asatu pama saluhut huria gabi si buat dame hati goran dohot holong ni roha di bagasan habisuhon nasian banua gijangi debatama nama masu hita saluhut na. Amin.